Կը շարունակենք «Ես եմ ճամբան, ճշմարտութիւնը եւ կեանքը» խորհրդածութիւններու շարքը։ Ծարաւ էի եւ ջուր տուիք։ Դարձի եկող մը Քրիստոսի ջուր տուող մըն է, եւ սակայն Քրիստոսի ծարաւը յագեցնելու միակ կերպը անձնապէս Քրիստոսի դառնալը չէ միայն, այլ ուրիշներն ալ դարձի բերելն է։ Ահա թէ ինչու Քրիստոս ըսաւ. «Որովհետեւ իմ այս փոքր եղբայրներէս մէկուն ըրիք, ինծի ըրած եղաք»։ Այո, մարդկութեան ծառայողը Քրիստոսի է որ ծառայած կ'ըլլայ։ Եթէ երբեք նիւթական ջուր տալը ողորմութիւն կը նկատուի, որքան աւելի մեծ ողորմութիւն պիտի նկատուի, երբ աննիւթական ջուրի աղբիւրին առաջնորդենք մեղքի իբրեւ հետեւանք ծարաւացած մարդիկը։ Հետեւաբար, ծարաւին ջուր տալը անոր նիւթական ջուր տալն է, այո, բայց մանաւանդ զայն աստուածաճանաչողութեան առաջնորդելն է։ ԶԱստուած չճանչցող մարդուն հոգին ծարաւէն կը ցամքի։ Եսայիի մարգարէութեան մէջ ըսուած է. «Իմ ժողովուրդս Տէրը չճանչնալով գերի կ'իյնայ եւ անոր մեծամեծ մարդիկը սով կը կրեն, բազմութիւնը ծարաւէն կը ցամքի»։ Մարգարէն Տէրը չճանչցող մարդոց բաժինը կը նկատէ գերութիւնը, սովն ու ծարաւը։ Արդարեւ, ազատարարէն հեռացողը գերի կը բռնուի սատանային կողմէ։ Կեանքի հացէն չուտողը հոգեպէս սովամահ կը դառնայ։ Կենաց աղբիւրէն չխմողը յաւիտենապէս ծարաւ կը մնայ։ ԶԱստուած չճանչցող մարդիկը անոնք են, որոնք սերտ եւ սիրոյ յարաբերութեան մէջ են Աստուծոյ հետ։ Անոնք են, որոնք կը վայելեն Աստուծոյ բարեկամութիւնը։ Խզել մեր յարաբերութիւնը Աստուծոյ հետ պիտի նշանակէր սովի մատնել մեր հոգիները եւ ծարաւով տանջել մեր սիրտերը։ Մեր սիրտերը ստեղծուած են Աստուծոյ կողմէ եւ Աստուծոյ համար, եւ հետեւաբար միայն Աստուած կրնայ զանոնք լեցնել։ Ինչպէս ամէն օր պէտք ունինք նիւթական ջուրի եւ հացի, որպէսզի կարենանք ապրիլ մեր երկրաւոր կեանքը, նոյնպէս ալ ամէն օր պէտք ունինք քրիստոսապարգեւ աննիւթական ջուրին, Սուրբ Հոգիին, որպէսզի կարենանք երկրի վրայ երկնաւոր կեանք մը ապրիլ։ Ստանալու համար աննիւթական ջուրը, Սուրբ Հոգին, մեզմէ դրամ չի պահանջուիր, մեզմէ արիւն եւ քրտինք չսպասուիր, մեզմէ ակնկալուածը կամեցողութիւնն է, զօրաւոր փափաքն է ու վճռակամութիւնն է։ Սուրբ Հոգիին ջուրը ձրի կերպով մեզի կը տրուի, ասիկա Քրիստոսի խոստումն է. «Ես ծարաւին կեանքի ջուրի աղբիւրէն ջուր պիտի տամ»։ Մեզմէ պահանջուածը ընդառաջելն է Քրիստոսի կոչին. «Ով որ ծարաւ է, թող ինծի գայ եւ խմէ։ Ով որ ինծի հաւատայ, ինչպէս Սուրբ Գիրքը կ'ըսէ, անոր սիրտէն կենսատու ջուրի գետեր պիտի բղխին»։ Յիսուս ասիկա կ'ըսէր Հոգիին համար, որ իրեն հաւատացողները պիտի ընդունէին։ Հետաքրքրական է, որ այստեղ Սուրբ Հոգին ջուրի խորհրդանշով կը պատկերանայ։ Եսայիի մարգարէութեան մէջ նաեւ ջուրը կը ներկայացուի իբրեւ խորհրդանիշ Սուրբ Հոգիին, երբ կ'ըսուի. «Քանզի ծարաւին վրայ ջուր պիտի թափեմ, քու սերունդիդ վրայ իմ հոգիս պիտի թափեմ»։ Ինչո՞ւ ջուրը կը ներկայացուի իբրեւ խորհրդանիշ Սուրբ Հոգիին։ Աշխարհի մէջ երկու տեսակ կրակ գոյութիւն ունի՝ նիւթական կրակը եւ մեղքի կրակը։ Նիւթական կրակը ջուրով կը շիջեցուի, իսկ մեղքի կրակը՝ Սուրբ Հոգիին ջուրով։ Ինչպէս ջուրը անբերրի արտերը կ'ոռոգէ եւ զանոնք բերրի կը դարձնէ, այնպէս ալ Սուրբ Հոգին կ'արգասաւորէ մեր անպտղաբեր հոգիները եւ կեանք կը շնորհէ մահամերձ մեր սիրտերուն։ Ինչպէս երկիրը առանց անձրեւի ջուրին փուշ ու տատասկ բուսցնող անապատի կը վերածուի, նոյնպէս ալ երկրաբնակ մարդիկը առանց Սուրբ Հոգիի օրհնաբեր հեղումին կեանքի ցօղէն զրկուած անապատներու կը վերածուին։ Ուրեմն, ծարաւ մարդուն ջուր տալ կը նշանակէ առաջնորդել զինք հոգեւոր անպտղաբերութենէ դէպի հոգեւոր պտղաբերութիւն եւ անապատացեալ վիճակէն դէպի եդեմական վիճակ։ Քրիստոս ինքն է մեր անապատացեալ հոգիները դրախտանման դարձնողը։ Պօղոս առաքեալ Մովսէսի առաջնորդութեամբ Եգիպտոսէն ելլող իսրայէլացիներուն մասին կ'ըսէ. «Բոլորն ալ նոյն հոգեւոր ուտելիքը կերան եւ բոլորն ալ նոյն հոգեւոր ըմպելիքը խմեցին, որովհետեւ խմեցին հոգեւոր ժայռէ մը, որ իրենց հետ կ'երթար, եւ այդ ժայռը Քրիստոս ինքն էր»։ Ինչպէս Քրիստոս ինքն էր անապատներու մէջ իսրայէլացիներուն ընկերացողն ու անոնց ծարաւը յագեցնող ժայռը, այնպէս ալ Քրիստոս ինքն էր այն ժայռը, որ կ'ընկերանայ մեզի ներկայ աշխարհի անապատին մէջ եւ կը յագեցնէ մեր հոգիներուն ծարաւը։ Հետեւաբար, ծարաւին ջուր տալ կը նշանակէ անոր քայլերը ուղղել դէպի Քրիստոս ժայռը, այդ ժայռէն ցայտող ջուրով յաւիտենական յագեցում եւ յաւիտենական կեանք ստանալու համար։ Քրիստոս միայն ջուր չէ, որ կու տայ ծարաւ մարդուն, այլեւ իր արիւնը։ Ուրեմն, ծարաւին ջուր տալը զայն Քրիստոսի արեան պաշտպանութեան տակ բերելն է։ Աշխարհ մեզ իր ուտելիքն ու խմելիքը կը դարձնէ, իսկ աշխարհին ստեղծիչը Քրիստոս ինքզինք մեր ուտելիքն ու խմելիքը կը դարձնէ։ Այո, Քրիստոս մեզի համար զոհուող Աստուած է եւ ոչ թէ մեզ զոհող Աստուած մը։ Չէ՞ք ուզեր քիչ մը զոհողութիւն յանձն առնել Քրիստոսի սիրոյն եւ ձեզ փրկելու համար ինքզինքը Աստուծոյ ընծայեց որպէս անուշահոտ ընծայ եւ զոհ։ Վերջապէս, դուք ալ կրնաք Սաղմոսագիրքին նման ըսել. «Հոգիս ծարաւի է Աստուծոյ, կենդանի Աստուծոյն, ե՞րբ պիտի գամ ու երեւնամ Աստուծոյ առջեւ»։ Պատրա՞ստ էք երեւնալու Աստուծոյ առջեւ եւ անկէ լսելու. «Ծարաւ էի եւ ջուր տուիք ինծի»։ Յաջորդին պիտի անդրադառնանք «Օտարական էի եւ ընդունեցիք զիս» նիւթի մասին։ Փառք Հօրը, Որդիին եւ Սուրբ Հոգիին, յաւիտեանէ մինչեւ յաւիտեան։ Ամէն։